bono belaka hambai maro norok jara o hol noka asugui tongnai tei baira o arab kha doktor sono je maraginai tongnai rongno belaka hambai maro sengkhat thainak kokrei tangai hingangke sengsio sini party eksomoyo belaka kerak tongmani tabuk aste ke o 2023 ni pore hingke sini party tabuk rosomunyai phai tongo sara Tripura Rajya no komiti khaijagai tongo obon bagai tongmati mas bat thango hunjago sini party IPM tini program salsapen bat kerei ang simise o maso tini bai hingke 23 din program khaijagai tong hunjagi manu 23 din guri jaka o mas kasono 5 din se gap ngo nugo sengsara Tripura Rajya tabuk sini party no hamjagai nai kebang ma join rupai tongo tei komiti bo khajagai tongo abon bagai sengkha thina kerei seng tabuk mosom safeno seng ekdin wari thanai tangai hingangke Bisramganj division hingangke tabuk bufang ketal kaijang ma haisi tabuk seng je tongmani feno tui lukese o bufang tori thanai te yarong bo kebang ngi thanai abun bagi sengkha thina kerei seng tabuk rangna jorase tangai hingangke sini ekmatro o party simise kaisan demand kaisan buni hai 2-3 ta demand boya obono additional base khainai alada rajyo seng sano omo kaisan sini demand abun bagai angoroni joto youths oro je holo youths tongnai rok norok srungi tongnai rok norok noba hambai maro especially norok sengbai pandao phainai sini kogrok knapai mani norok bo atisa khlaimano rung srungnai bodol norok jodi hamjagi tongkangke ichha tongkangke norok atisa bo khlaimano abon bagai ang sanamu sungo tabung norok je oro je asuk jagrok norok jotono sajak leader khathina kerei karon 2021-23 joratei emon abahawa thangka abo norok jotono siwo Bisramganj division no matro 2023 khub jorei duyali haisi tongsina kintu do duyali no tabuk aste ke wari tongo abon bagai khathina kerei seng kaham ke sam khailainai buskangni bagai angase kok saino mathaksene yor IPF te ayok lokteng Tripura Land datin manteng hambai